De lot kote, nou pou servi bann middlemen ki apropriye pour ede pour zot nou boug ganny marsandiz pli bon marse posib, e sa ankor enn fwa, i ava en benefis pour lepep Seselwa e i ava kontribye dan fer desann pri lavi. Trwazyenmman, letan STC i ava pe fer sa bann keksoz, bann lezot marsan i ava swiv model STC. Parski nou, nou anvi ki STC i en model dan lafason ki keksoz i deroule dan pei e ki atraver sa, pri lavi i desann. Nou'n ganny zwe avek, mon ankor pe fer sorti bann keksoz ki nou'n ganny zwe avek. Akoz si nou pa fer sorti sa, nou reste trankil la. Sak fwa konmela, nou ekout radyo, nou ekout televizyon, nou pou tann gouvernman in fer sa, prezidan in fer sa, minis lapes in fer sa. Me ki keksoz prensipal ki ti irzan, ki zot ti dir zot pou fer? Kisisa ki ti dan zot progranm Wavel 2020? Ti irzan, konman nou arive nou pou met lanmen lo la. Annou get ansanm sa pti video ki mon'n mete, annou debrouye. Pou servi middlemen ki apropriye pou ede pour zot nabou ganny marsandiz pli bon marse posib, e sa i a en benefis pour lepep Seselwa e i ava kontribye dan fer desann pri lavi. Sa en pti video, mon pa'n met li souvan, selman mon'n anmas li pour mwan mete la ozordi. Sa nou ti ganny dir ler Prezidan Ramkalawan ti dan lopozisyon, zis avan eleksyon, i ti dir ki i pou fer, i pou servi middlemen apropriye pour nabou ganny marsandiz pli bon marse posib, ki ava benefisye lepep Seselwa. Ozordi, ozordi, Sesel, 4 an, 5 mwan, oli sa middlemen apropriye ki pou ganny servi pour li fer desann pri marsandiz, ki a benefis lepep Seselwa? Oli sa middlemen? Nou ti a kontan zot dir nou, sorti dir nou, koz laverite ek nou, pa vann nou mansonz avan eleksyon. Zot le nou en pep edike. Zot in fer sa ki zot ti dir? Repons i non. Nou kontinyen. Letan i a pe fer sa bann keksoz, letan STC pe fer sa bann keksoz, bann lezot marsan i ava swiv model STC. Nou, nou anvi ki STC i en model. 4 an, 5 mwan. In dir pour dir, letan STC i ava pe fer sa bann keksoz, lezot marsan i ava swiv model STC. Nou, nou anvi ki STC i en model. Eski STC, konman mon pe koze la, i en model? Mon pe koze akoz i konsern nou vant. San manze, nou pa kapab debout. Lobzektif STC letan ti met li debout, pa LDS ki ti mete. Sa ki ti met STC la, STC la, se ansyen ladministrasyon, e ti met li la pour li kapab kontrol sa pri 14 komodite esansyel. E depi ler ansyen ladministrasyon in la, zanmen 14 komodite pa'n ganny kontrole. Zanmen. Dir mwan en zour, LDS, mon le zot dir mwan en zour sa 14 komodite ki zot ozordi la, zot pa kapab met li la pour kontrole e met, fer sir ki toultan i available, nek zot donn leskiz, in vin lo avyon sanmenm pour in monte. Be ansyen ladministrasyon pa ti fer sa. Ti fer sir sa 14 komodite. Sanmenm sa mon pe dir ek Seselwa. La, la kot nou merit vot pour Dokter Patrick Herminie. 14 komodite la ki nou aste toulezour met lo nou latab. Nou pa pou dir nou napa manze lo nou latab ozordi. Nou pa pou dir, nou pe dir la, akoz sa 14 komodite, LDS konman vini, in enplimant zot fason, e ler, mon fatige dir, mon bezwen dir ankor. Nou a fer desann sa bann ki zot pa servi souvan. Me 14 komodite ki nou servi souvan. Diri, disik, lay, zonnyon, ponmdeter. Lot zour en Malbar i koz mwan kouyon. I dir mwan sa gouvernman ki zot annan la, pa pran ka ek zot. Akoz i les zot pey 1 kilo ponmdeter 60 e kek roupi. Malbar, Endyen, i koz mwan kouyon dan son laboutik. Zis mon dir li, pa mwan ki'n met sa la. Mon pe esey ede pour tire, akoz i tro lour pour mwan anmennen. Zis mazin sa, Sesel. Mon bann frer ek mon bann ser, ler tou sa la ti ganny dir, ou ti tann sa pe ganny dir, ou ti pran ladministrasyon ki ti la ki pa ti bon. Kan ladministrasyon ki ti la, li ki ti get dan social living pep Seselwa. Mon'n dir zot, mon'n fonksyonn zis 60 poursan, ti reste 40 poursan, tanzantan mon pou tir serten poursantaz, eski le 27 Septanm 2025 pou met ater, alafen, ler mon fini, pour zot konnen kote zot fodre vote, nou tou nou pou al vot dan bwat Dokter Herminie. Akoz se sa ladministrasyon ki'n fer Seselwa debout konman en nasyon, get dan welfare Seselwa. Get sa enn ki la, si pe get dan nou welfare, i vin ek zistwar toulezour. Avan mon sot lo lot, dernyen keksoz mon pou dir, ou konnen ki fer? I dir ou la, i pe al netway bazar, selman bazardye, in anvoy mesaz lo radyo. Bazardye ti'n sipoze bouze depi lafen Fevriye pour al kot ex-SMB i ete. Gete mannyer zot napa bon plan. Gete mannyer zot pa kapab. La in dir Sanmdi la, tir tou bann soz personnel dan bazar, gouvernman pa responsab akoz pe al lave, pe al netwaye. Be si ou ti annan en bon plan, ou ti proaktiv. Be sa bann dimoun ti fini ale dan SMB laba, kot i ankor pe aranze. Napa plan, i apele. Zot in anvi pouvwar, zot napa plan. Nou ava kontinyen. Mon bann frer, mon bann ser. Lately, lo sa zafer middleman, STC, la mannyer pou prepare. Prezidan i vini, ou konnen ki i dir? I dir koumsa, pour tou boutikye pa abiz lo bann kliyan, pa ogmant pri komisyon zis pour zot ganny pli gro profi, me tret tou dimoun byen. Be i dir sa boutikye, tret tou dimoun byen, me selman dan sa video avan, ou konnen, pour konmans sa ki i ti dir? I ti dir, pour ki tou magazen i ava swiv model STC. Savedir STC in fail. Prezan ou tay kot marsan, ou dir zot tret tou dimoun byen, be STC ti pou vin en model li. Reekout sa premye parti. Apre, alafen, mon pou fer ekout sa dernyen parti ki mon pe koz lo la la, kot in dir, apre i dir, pour bann ki ofer servis, donn bann pri rezonnab, akseptab. Be pri rezonnab, akseptab, pa zot ki ti pou reviz STC? 4 an, 5 mwan, Madanm Bistoquet in ale, ni dir nou nanryen, lalis ti pou anmennen 2024. Sesel, sa bann dimoun, se bann dimoun ki zwe ek mo dan fraz. Epi i fer antre dan ou latet konmsi dread. If you are lou, anmenn sa ozordi nou pe soufer koumsa. En lipokrizi ekstraordiner depas Losean Endyen, i al dan Pasifik, i al dan Atlantik, i al Nor Lanmerik, i al Sid Lanmerik. Sa lipokrizi ki LDS i annan, i enorm, i vast. Si ou pa for dan ou latet, e si ou pa en klervwayan, ler i larg ou, ni lisyen mawon pa pou les ou lezo. Mon bezwen koz koumsa, akoz nou koumsa. Prezan zot annan kouraz pour zot kontinyen. La, sa 7 mwan ki reste, vey sa ki zot pou vin avek. Vey sa ki zot pou dir nou. Posibleman STC i a fer desann en pe keksoz tre byento. Zot a mazin mwan pou dir pou fer desann tre byento. Me what about sa 4 an, 5 mwan ki ou'n koze parey ou ti koze ler nou'n konmans sa konmansman sa premye parti? Son Minis Finans ki'n sorti i dir, i ti pe kouyon nou akoz pri lavi pa zanmen desann. La la kot nou'n ete sa 4 an, 5 mwan, Sesel. Mwan, mon ti pe dir parol, madanm i dir mwan, pa dir ankor bann pti parol. I pa grav li. Selman bann parol ki letan ou nerve, letan ou pe koz ek pasyon la, I bezwen sape ler mon tenir en kou. Les li, mon a tenir. Finalman, dan sa pti bout i dir, pour bann ki fer servis, donn bann pri rezonnab, akseptab, nou pep i a ganny en meyer lavi. Mon annan sa pour mwan dir. Dan SONA ki'n dir sa, be pa i ti al zwenn Lasosyasyon Marsan? I pa ti koz ek Lasosyasyon Marsan? I vin koz dan SONA. Be i pa dir dan SONA ki Lasosyasyon Marsan in dir li. La ti en moman pour li, akoz zanmen Prezidan in koz lo la li. In al zwenn Lasosyasyon Marsan ek son tim. I pa'n vin dir nou the outcome. Me la ler i pe dir avek bann marsan pour dir vann lo en pri rezonnab e akseptab, i ti a profit sa letan pour dir ek Seselwa, mon ti zwenn Lasosyasyon Marsan, dan nou konversasyon, se pa ti ganny dir sa, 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 sa. Pa dir nanryen. La konmsi mannyer in koze dan SONA la, problenm i ek marsan, pa ek li. Be depi ler mon'n met sa bann pla ater, sa bann parol ki'n ganny koze, be marsan ki ti koze, ouswa li ki ti koze pour dir son ladministrasyon pou fer sa? Blame game, zot kontinyen avek partou. E i pa marse. I pa marse. Seselwa nou war zot. Konnen, mon telman fyer about myself. Ziska yer, mon a dir zot sa avan mon a kite. Mon'n ganny demande par bann dimoun pour mwan reflekte mon prezantasyon lo Sesel an zeneral. E mon'n bezwen sanz mon intro par demann piblik, lokal konman enternasyonal. Mon ser ki Bahrain ek son fanmir, ler mon dir mon ser, i pa biyolozik, i mon ser konman en Seselwa, i annan 9 an Bahrain, ou'n call mwan, ou'n dir mwan dir Prezidan Ramkalawan ek LDS, si i krwar dan Bahrain i annan dimoun ki pou vot pour li, bliye. Mon ser ki dan Langleter ek son fanmir, in dir mwan, dir sa ki zot in fer dan lepase, zot in donn sipor LDS ek Prezidan Ramkalawan, pa ankor, pa seye. I dir, akoz zot in fatige avek sa ki zot in tande ek sa ki zot in war in ganny fer par aziste. Savedir divan in bouz dan en lot direksyon ki zot, zot ti pe ekspekte. Alors, la mon ser ki Bahrain, sa ki laba Langleter, sa ki Laswis, mon bann kouzen ki Kanada, in anvoy mesaz pour dir zot in pare pour le 27 Septanm 2025. E mon'n met en sanson sante par mon kouzen orizinal, akoz nou bann dimoun ki kontan Sesel, dan mon intro, e mon fer li osi mon outro. Pas en bon lazournen zot tou. Pour tou boutikye, mon enplor zot pour pa abiz lo bann kliyan. Pa ogmant pri komisyon zis pour zot ganny pli gro profi, me tret tou dimoun byen. Pour bann ki ofer servis, donn bann pri rezonnab e akseptab. Avek en tel kolaborasyon, nou pep i ava ganny en meyer lavi e latmosfer biznes i ava osi bokou pli prodiktiv e ankourazan. E mwan mon dir ek Seselwa, atansyon. Atansyon, i nepli moman pour les ou ganny servi. Zot ava eskiz mon franse, pa rekorde sa bout. Mon dir, ou war, zot in tro raze avek 15 lo 10, Seselwa in bez zot 25 lo 10. E nou pou fer sir nou pou tir ou o pouvwar tou next year. Akoz you cannot be trusted. You're a liar, you're pathetic. Parski dimoun in konnen ou reelman ki ou ete. Tato delo. Apre, nou pou esper lazistis. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer.